Thangnai 26/10/2025 tarigo chwng gari checking nokhorkha lockdown bazar, Debdwara outpost ni under o lockdown bazar o, jeta lama khe Silasori to Julaibari. To o gari chwng checking nokhorkha 3:30, 4ta. O somoyo chwng tin charta gari jeta Silasori side theke phaimani, oro bishes kore Commander Jeep gari sakao 5 jon 10 jon o bhai passenger kajak. To obo to jekono khubui jukipurno, jekono somoi brake rok hothat khe romna nangkhe gari jekono somoi kwlai, boro dhoroner incident wngwi mano. Gari overload tongo. Overload tongo. Acha. Erpore kisu Bolero pickup gari, mal gari jeta, oro bo chwng nukha je jekhane mal gari 1+2 passenger seating capacity, o jaga nukha je prai 20-25 jon o bai kajak, kalaijak. Jodi obo dhormo onusthan ba jekono wngwi mano, tobe belai jukipurno, ebong o gari jodi se kono bhabe accident khai khai, bishes kore o mal gari jodi se accident khai, bo insurance company liability naglak. Even jeta Commander Jeep, obo jodi se by chance kono bhabe accident wngwi yang khai khai, jekono bhabe borok khoti wngnani chance tongo. Sutrang chwng tin charta gari o total 1800 taka fine, through e-challan machine fine tankha. Erpore o somoyo kisu ain bujiya wngwi kisu chini jubok obono protibad khaikha ebong rang phirok ridi hinwi ano prothom dike kisu borok saka, kintu poroborti somoi chwng kok salai abono solution khaipai. Abono twi le nini sakaro kuno akromon ba attack rok de wngkha? Na, na, abo twi kuno attack mattack wngya. Just chwng abo kok salaino solution khaipai. Tei borok to tabok social media ro viral khai tongo je nini mungwi nwng rang chago, nini mote rang sanmani mayango hayango hai khlai hwnwi khe tamo sanai abono twi? Abo totally bittihin. Tamni hwnkhe proper e-challan machine document tongo. Ar je jagao vehicle checking khai abo ekta bazar, lockdown bazar. Ebong je somoi chwng gari checking khai phuru eye witness bo tongo, even dukandar bo tongo gano, achukjak ani gano. To oro bahai wngnani kunu chance kwrwi. Tamo sanai abono tei hasteni lukurokno je vehicle je tabok kwbangma jaga rogo gari overload khai twi tongnai rokno ba license kwrwi rokno. Ang o bepar twi jara drivers ebong chini young generations hwnkhe senior citizens jotono ang ani torof theke even chini police proshashan torof theke borokno kwcharna muchungo jate traffic rule no follow khai khai, follow khaina bagwi, ebong traffic rule follow khaimani madhyome chwng onekta boro accident prevent wngwi mannai. Plus drivers rokno ang teisa request khaina muchungo jate norok bishes kore drunken driving, chuwak rok nungwi jate chalok ya twi. Ar tasara bishes kore excess passenger jate twi ya twi. Ar auto gari bo nugo chwng onek somoi soi jon sat jon, jekhane 1+3 o jaga no nugo prai soi jon sat jon rok twijak. O bai khe drive khailio. Kintu abo belai jukipurno, karon abo tin chakka jekono somoi ultai mano. To accident to kebono sai to phaiya. To accident wngnani age chwng nijeno sotorko wngkha hinkhe onekta chwng prevent khai mannai accident. Abo joto bujina nango ebong ese law tongma bagwino chwng police bo gari checking ni nokhoro ebong chwng as a citizen of India hisabe chwng ain no sonman khaina nango. Chini India ni law no sonman khaina nango, obo jotono kwcharna muchungo. A dinni patimung logo je samung sitra nini saka abai khe khaima rokno borokni mungwi kuno FIR ba action rok de lajak? Kuno FIR action wngya, chwng aphuru already borok bai kok sali, abo solution khai paikha, actually borok bo due to lack of knowledge borok bo ain kanun aswk siya sai rok. So abo chwng nijer moddhe kok salaino abo solution khai paikha. Nini sinimung? Ang OC Debdwara.